Maverick Vinales bantu krisis yang dialami KTM dengan uang pribadinya. Mantan pembalap Yamaha dan Aprilia ini dikabarkan telah membeli sebagian kecil saham pabrikan asal Austria tersebut. Kabar tersebut itu diungkap langsung oleh konsultan KTM Heinz Kinigardner yang mengungkapkan ada banyak pihak yang siap membantu pabrikan untuk keluar dari krisis. Ini menjadi kabar baik untuk para pembalap KTM yang awalnya sudah was-was bahwa mereka akan kesulitan di tengah krisis ekonomi yang dialami KTM. Gimana menurut kalian guys?